Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Yo soy el doctor Rodolfo Lugo Saldaña y vengo a invitarles al próximo webinar coordinado con Amolca sobre manejo quirúrgico en tejidos blandos, en pacientes con apnea del sueño y ronquido. En esta ocasión vamos a coordinarlo junto con la doctora Karina Saldívar, que es mi coautora, y este webinar es basado en el manual editado por Amolca sobre el manejo quirúrgico de tejidos blandos en apnea obstructiva del sueño y ronquido. Ojalá les guste. Este 18 de julio a las 18 horas, hora de México, los esperamos en las ligas que vamos a estar compartiendo en las redes sociales. Nos vemos y nos veremos ahí. Saludos.